2023 chongmari no naharwi tini 48 Kolomsar constituency ni first round akhulka, mankha Bojorlal Tripura BJP ni ongoi 2129 vote, Congress ni ongoi mankha 971. Borom gwnang Tipra Mothani adong Paul Dangsu mankha, Tipra Mothani ongoi vote first round o mankha 6548. BJP wngkha, breaking news, BJP wngkha, BJP Bojorlal Tripura mankha 2129. Taibo breaking news, norokno bar bar repeat khai sai tongo, borom gwnang mankha Paul Dangsu, Tipra Mothani ongoi 6548 first round o. Tai CPM ni, CPM to o jaga kwrwi, phiyaba taibo chwng sai mankha TPP kaisa tongo, bo khe 109 voter mankha, tai kaisa mankha independent mankha 76 voter, khe NOTA mankha 81. Belai no breaking news, BJP ni ongoi 2129 voter mankha, tai Tipra Mothani ongoi borom gwnang Paul Dangsu mankha 6548 first round o. Nai tongdi norok haino hai Tiprasa News Channel.